khe uanakha, belai khe chini durbhagyo. Chini sak bai sak takhuk takhuk. Je omo hai khlai nok rogo borok lutpat khaikha. Kaisa manwi phano borok narwkliya. Joto manwi borok top tukha. Je duan rogo rang puisa borok lut khaikha. Nini fan hoite fridge hoite jotono je manwi tongmani borok top tukha. Obo to ekta manushoni ekta tongmung ya. Obo je borok drug chajak, ganja nungjak, obo hai rok wngkha nai khaka wngkhai. Je borok susto chinta khlaina hinkhlai, obo hai sompoti ba obo hai rono koni borok nosto khlaiya. Kintu ang nukha je oro nok rogo boni joto malik borok je nosto khaimani, oro belai khe kapal hamya. Emni chi borok gorib, chwng kwrwi, kono rokom khlai borok duan pat chalok tonglaijak mani. Tabok duan nosto wng thangkha, tabok borokni mal jinis potro nosto wng thangkha, fridge tridge borok nosto wng thangkha, abo belai uanama singsa. Ang obono koinai je chini borokno koinai, jephano wngthung, omai khlai sompoti nosto khlaimani, abo belai chaya. Abo ang koinai joto elaka basi rokno. Nwng jekunu party phano khaithung, abo party kotor ya. Chwng jatno se ma torjaknai, dophano se ma torjaknai, obo je samung khainai rok ang khakao, borok kubui kubui khlai borok dophano hamjakya, borok chini jatino hamjakya, hano hamjakya, obono proman rogo. Omo hai je borok manushyo, jephano wngthung, je omo hai khe borok sompoti nosto khaimani, obo belai khe kapal hamya, ang koinai, chini je jekunu party ni borok phano, je borok dusi khlainai, abo sasti mannai. Ang immediately chini, ang proshasonno salainai, o tamo khaimani khaimani ya. Tei oro je nok nukhung je nosto wngmani, sompoti nosto wngmani abo twi je aino tongsak chwng bono chubanai. O kwbangma nuk khnakha, ang tak guri nai tongo. Tamo borok sompoti nosto wngkha, nok tok sujakkha, aborokno twi chwng assessment khlaiwi je mannai borokno chwng sorkar ni hoite borok sahajyo khainai.